Hola, en este video les voy a enseñar a cómo hacer slime transparente. Miren, se remarca, es muy transparente, a mí me encantó mucho este slime. Es mi primera vez haciendo slime transparente, así que vamos a comenzar. Los ingredientes o materiales que vamos a ocupar será un recipiente. Vamos a ocupar en este caso solución de lentillas. Yo compré este pegamento transparente. Vamos a ocupar todo el bote. Y yo voy a ocupar glitter o brillos para hacer ese tipo satisfactorio. Ahora sí, vamos a empezar. Lo que vamos a hacer primero es poner nuestro recipiente y después vamos a poner nuestro pegamento. Y ya que tengamos nuestro pegamento transparente, le vamos a poner de poco a poco esta solución de lentillas. Vamos a ponerle de poco a poco. Y también me faltó decirles una cuchara para remover, y como ven ya se está haciendo. Vamos a empezar a revolverle hasta que se empiece a hacer. Miren, para que no esté tan aguado, para que no se gasten tanto la solución, le vamos a poner unas pizcas de bicarbonato de sodio. Miren, le voy a poner esto. Y ahora sí vamos a empezar a revolver. Mire, ya que esté así, nuestro slime transparente está un poquito blanco y se te va a hacer como burbujas. Lo vamos a dejar reposar por medio día o un día completo y ahorita regresamos a ver cómo está. Vamos a pasar un día a ver qué tal quedó. Bueno, miren, ya que haya pasado un día, así va a quedar muy transparente. Y bueno, ahora lo que voy a hacer es ponerle glitter. Bueno, miren, ya como ven le puse los brillitos rosas y rojos. Y ahora sí vamos a poner la toma así para que vean cómo se hace, cómo se sumerge mejor. Vamos a hacerlo. Bueno, ahora sí lo voy a apachurrar. Miren cómo está. Espero que les haya gustado mucho este video. Suscríbanse y denle like. Adiós. Se ve bien bonito, miren. Aquí cómo se ve. Seguir apachurrando.